pas belle compte. Carême était déjà saison passée, et hivernage arrivait avec juillet. C'était la saison des mangos verts, des mangues bassignac et autres mangues Julie. Un mango vert surpris en pleine maturité se prélassait au soleil, attendant avec impatience de mûrir et de goûter avec avidité et jusqu'à en mourir à sa propre douceur. Et c'est ce spectacle qu'observait avec gourmandise un ver encore bien maigrichon qui n'attendait que le mûrissement parfait de notre mango vert pour apprécier avec élan et passion toute sa succulence. Attendait aussi avec la même impatience, le même appétit, la même indescriptible jouissance, un merle caché sur une haute branche, bien à l'abri des regards du ver et du mango vert, bien entendu. Mais plus bas, quelqu'un prêtait une attention toute particulière à notre merle si gourmand. Un chat. Mais oui, un chat était à l'affût. Il avait faim, très faim, et depuis bien longtemps. Et tout ce beau monde se mirait dans une mare qui observait en souriant. Et cric et crac, mystique cric, mystique crac. Eh bien, ce qui devait arriver arriva. Écoutez bien. Tout d'abord, le mango vert mûrit et devint doux comme simple batterie. Et cric et crac. Ensuite, le ver vit sa patience récompensée. Il pénétra lentement, doucement, gentiment au cœur même de la tendresse du mango vert qu'il dégusta jusqu'au noyau et le prit tout entier. Mystique cric, mystique crac. Ah, se dit le merle après ces heureux événements. Ce ver est enfin devenu une proie à la mesure de mon appétit. Un ver dodu, gras comme il me convient, savoureux assurément. Aussitôt dit, aussitôt fait. Et notre mère le dégusta à son tour avec un plaisir souverain, ce ver fruit de toutes ses espérances. Enfin, tout bas, toujours bien caché, notre chat sort de son rêve et ouvrant l'œil, constate que la réalité dépasse la fiction, que le rêve s'est fait réalité. Sans un bruit, d'après lui, notre chat s'approche du merle. Et notre chat, goulu, gourmand, insatiable, fin gourmet, avide des plaisirs de la bouche les plus délicats et les plus ravageurs en même temps, s'élance donc. Mais le merle qui l'avait vu, entendu, fait un saut de côté et patatras, le chat tombe à l'eau. Plouf, dans la mare qui l'accueille, dans un grand éclat de rire, puis dans un cri de plaisir inespéré. Ce n'est pas un chat, mais une chatte. Et cric et crac. Et moi, qui ai compté et recompté le temps, moi le compteur, j'ai presque fini l'histoire du manguier, du mango vert, du ver de mango, du merle, du chat et de la mare. Vous avez entendu? Vous avez saisi le fil de l'histoire. Mais si vous avez entendu, avez-vous su tirer la morale de cette histoire? La seule morale vraie, la seule leçon à retenir,
si simple, si évidente, si sérieuse est la suivante. Tant le désir est grand que la chatte fut mouillée.